Halo, jumpa lagi sama Zakira sama Ayah. Balon ini namanya Dila. Jadi mau mecahin balon ya yang ada hadiahnya ya. Nah, hitung dulu sekarang balonnya berapa? Hitungin dari sini. Nggak apa-apa, baring. Sini. 5. Hitung yang benar. Hitung dari awal. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, sekarang warnanya apa? Yellow atau ntar dulu namanya kotor itu. Nah, ini apa namanya? Ini mau dibersihin. Nah, milih warnanya mana dulu? Warna apa? Ini namanya warna apa? Ini warna apa? Itu red. Nah, ini red. Ada hadiahnya jadi deh. Apa Dila aja, Dila? Nah, kita pilih warnanya dulu. Warna apa dulu? Ini warna apa? Mau pilih warna apa? Mau mencari warna apa? Ini warna apa? Ini warna apa? Pink yang ini. Ini warna biru. Biru dulu ya. Ini pegang. Awas. Sini. Enggak nih. Ini Dila aja berani. Dilanya sini taruh sini nih. Nih, satu. Ini mau. Dilanya dengan Dila sini. Dila. Sini. Satu. Hati-hati. Ya, pada semua Dilanya. Mana di hadiahnya, Dek? Nah. Sini. Makanya di sini. Ini hadiahnya nih. Satu lagi. Mana tadi deh? Itunya lagi. Mana kakak? Apa deh? Warna hijau. Iya, mana deh? 1, 2, 3. Satu, 2, 3. 1, 2, 3 atau enggak? Ada ini nih. Apa tuh? Pesawat helikopter. Ada. Satu lagi. Ayo coba sini. 1. Hadiahnya apa? Oke, naiknya semua. Tuh, satu lagi ya, Pak. Gila. Oke, sini. Sini, Afif. Sini. Basah. Nah, foto dulu. Dadah.